My daughters are here, I'm too hype. Singer Davido's daughter, Imade and Hailey, arrives in London to support their beloved father on his big day. Congratulations to our baddest OBO Davido, as he remained the best father of the year as far say our celebrities are involved. Yes, so David is such a wonderful father. Like, we love how he treats all his kids equally. God will continue to bless Davido. Meanwhile, yesterday when Davido shared this video, una know say na Davido OBO weekend in London. Like, bills were covered by Puma after Davido did some shopping in their shop at London. Guys, as Davido na the brand ambassador for Puma, like yesterday, the bills were covered by Puma for about 4,000 pounds. Yes, so Davido remain the ambassador of the decade. Ambassador wey dey sponsor brand. People begin congratulate Davido, say like the oil wey dey Davido head is just too much. Imagine shopping for about 4,000 pounds and people begin leave comment for Davido say wetin good heart. Dem know say Davido go share all these shoes and some of the things wey e buy for the Puma shop yesterday. E go share am for members of the DMW crew. According to how the report come yesterday, say even Chioma went along, but based on say dem dey comot their relationship now from social media, so dem no just wan dey interfere or dey put Chioma along with Davido. If una see am sef, say Davido even carry im son, the heir apparent, Ifeanyi, along, and people know say without Chioma no follow dem, maybe Davido no go just carry the boy alone. Guys, I so much happy to come see say Davido remain the best father of the year. This one wey e do this morning by sharing that clip on his Instagram story, say, "My daughters are here, I'm too hype." People come again dey give kudos to Davido for loving his kids equally. But this kind fight now wey the commenters wan begin create again for Sophia Momodu and Amada, say Davido don cut dem off. For am to write say, "My daughters are here," meaning say no hope for Sophia Momodu and Amada again. While some people also drop comment say definitely their mother will be there today, but not as e dey be before, wey be say Sophia Momodu and Amada go be like say na dem be the only woman wey dey Davido life. Like, people begin drop comment again, dey drag Sophia leg come out, say this time around she no go see video of Davido put for her Instagram stories. Anyway, guys, make we just leave that talk for another day. But the whole matter wey dey here be say Davido kids, her daughters are there with him now in London, awaiting the show this evening, today, 5th of March 2022. Make we put this show for prayer, because the way Davido take everybody along, like his cook, his driver Tunde, even Israel DMW, people wey no even think say dem go even fit enter London because of this show, Davido make sure say their visa were out, and today they are celebrating with him. Na to come get oga wey be like Davido, wey dey take everybody along, na im everybody come dey pray for now for social media. God bless Davido's good heart. And meanwhile, people dey congratulate Chioma, say, "Wow, indeed it pays to be patient." Like, so Chioma indeed na wife material for her to dey cool all this while. See how people dey praise Chioma for comment section, carry her matter for head like gala. That is why una know say this life, people dey watch you. No matter wetin you dey do, as far say you don be public figure, people are watching you. The way people dey advise Davido to make sure say e marry Chioma, una go really know say indeed she is a good woman, not the other way round. So Sophia Momodu, people fit no like her for her kind of personality or whatsoever, but the way people love Chioma and dey make sure say dem dey tag Davido to do the right thing as soon as they come back from London, mean say they love Chioma and Davido together, and this ship no go ever fit sink. Guys, according to how the matter and news dey go today, Davido will be performing with his three kids on stage, like bringing them together, and that na one thing wey everybody love about Davido. Yes, e no talk say because Chioma don come with her son Ifeanyi, make the other daughters no come. Davido love his kids equally, and they come first in his life. Like, they are his first priority. No matter how busy his schedules are, Davido always create time for his kids, and that na one thing wey be say e dey reign for social media, say Davido remain the best father of the year. as far say celebrities are involved. So my guys, make una drop una comment, like congratulate Davido and leave a positive comment for him at the comment section. People wey dey drag out Sophia Momodu, like make una just leave her. She don already know where she belong. Say yes, Davido and her were not meant together. Yes, a daughter don come from the relationship and she's so happy to be a mother of Imade for Davido. So make una just leave this matter, no be to come dey bring out her leg again for social media. She don dey do her thing in a cool way. Una know say na wetin she talk for January, say she wan just keep her to her own lane, make she no dey involve herself when it comes to Davido. So guys, make una abeg leave Sophia Momodu out from this matter today. Let's await Davido show this evening like na one in town. OBO weekend in London. Meanwhile, guys, people still drop comment say Davido really need to take am easy with Chioma this time around, not to involve himself with Sophia Momodu or Amada if they eventually come with their daughters for the show tonight. And guys, that one na real good advice. This na Vaolebas TV. To all my returnees, God bless you massively. And if you never subscribe up to this moment, abeg support me, smash on that subscribe button, and also remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates, you will get notified and be the first to watch. Abeg guys, support me on my Facebook page, Vaolebas Gist. God bless you guys. Hit on the follow button and help me share the video. Chioma remain Davido's assurance, good or bad. We don see am say this love no go ever fit die. Guys, enjoy the rest of the video, how Davido did a massive shopping at the Puma in London yesterday, and the bills were covered by Puma, ambassador of the decade. Congratulations to our very own OBO, Davido. Guys, enjoy the video and drop your comment at the comment section. It's Sheriff on the beat. Lexi, Sheriff for the beat, yeah. Mi amor, que pasa, te quiero mucho. Baby, why you have to go? It's time to shine. Darling, why you have to go? It's time to shine. You must cure my crazy, oh, baby. You must cure my crazy, oh. You must jaye, jaye, see money, see blessings. You must jaye, jaye, see money, see blessings. Hey, jaye, jaye, see money, see blessings. Give me that touch you want, my baby. 'Cause I want to rock you to the morning time. Give me that touch you want, my baby. 'Cause I want to rock you to the morning time. Girl, you give me some good shots, and you make me to turn up. Girl, you give me some good shots, and you make me to turn up. Hey, Muna Gigebi, your love is all I see. Yeah. Muna Gigebi, your love is all I see. Jaye, jaye, oh, pass it. You must jaye, jaye, see money, see blessings. You must jaye, jaye, see money, see blessings. Hey, jaye, jaye, see money, see blessings. Jaye, jaye, see money, see blessings. See my girl, you too class.